Liwat po, Diyos maray na aga sa Indogabos mga tugang. Nasa ika-21 Domingo na kita sa ordinaryong panahon. Tema, ang pagkasararo sa simbahan. Si Kristo nagpili nin mga lideres na iyo ang mapadagos kan sa iyang misyon, asin orog na pakusugon ang pagkasararo sa simbahan. Tinauan ni Jesus ang mga apostoles kan kapangyarihan, tanganing mautob ninda ang sa indang katongdan. Ipamibi niya to sa selebrasyon ngunyan, na kitagabos magkaburonyog sa pagtinarabang tabangan, tanganing ang simbahan, padagos na magtalubo ki Kristo. Siring man sa laog kan Santa Misa ngunyan, sa tuyang masasaksihan, ang pagsugo asin pagbagong panuga kan mga katikista sa taon na ini, sa saindang apostolada, kan pagbalangibog, kan marhay na bareta, sa paagi ning pagtukdo, kan katekismo sa eskwelahan, nasakop kan parokya. Sinda na nagsimbag sa pangapoda nin mahal na Diyos, lugod papagdanayon sa iyang grasya. Ang makakaibahan niya to sa misang ini, iyo ang sa tuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo ka vos. Asin sa imong espiritu. Smaray na aga sa indo ka vos, mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Ako ang taas tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Sinsa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sinsa indo mga tugang, na ku'y pamibi sa kakurang ng Diyos. Mayarak man lugod sa to, ng Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang stong mga kasalan, narahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kagurang na maheraka, kagurang na maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurang na maheraka, kagurang nan maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahayan buod. Inuumaw mi ika, inurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli kandakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, kodero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako aasa mo pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan uro kahalang ka. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod, na maging saro sa buot, tawan sa imong banwaan, nakamutan ang binubuot mo, na maabuton ang pinapanuga mo,
Tanganing sa tahaw kan mga kinabano na katibaadan, ang samong mga puso mapamugtak diyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan paagi ning Diyos sa pagtaon ning responsibilidad sa iyang pinili. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Ang sabi nin kagurangnan kisyebna, na iyo ang namamahala kan harong. Hahalion ta ka sa imong katungdan, asin ika malalaglag sa imong kamugtakan. Sa aldaw na iyan, aapodon ko ang sakong surugoon na si Eltakim, aki ni Helkias. Igugubing ko sa iya ang sa imong gubing. Ihahagkos ko ang sa iyang kamot, ang sa imong kapangyarihan. Siya ang magiging ama sa mga nag-eerok sa Jerusalem, asin sa harong ni Huda. Sa iyang abaga, sa kung ibubugtak ang liyave kan harong ni David. Bubuksan niya asin mayunin makakapinto. Pipintuan niya asin mayunin makakabukas. Ipapako ko siya sa marhay na lugar. Asin siya magiging trono nin kaumawan sa harong nin sa iyang ama. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan ang sa imong pagkamuot daing katapusan. Hare pagpabayai ang gibonin sa imong mga kamot. Kagurangnan ang sa imong pagkamuot daing kataposan, hare pagpabayae ang gibonin sa imong mga kamot. Nagpapasalamat ako sa imo kagurangnan, sa bilog kong puso. Sa atubang nin mga angheles, inaawit ko ang sa imong banwaan. Minado ko ako pasiring sa imong banal na simbahan. Kagurangnan ang sa imong pagkamuot daing kataposan, hare pagpabayae ang gibo nin sa imong mga kamot. Nagpapasalamat ako kan sa imong ngaran, huli kan sa imong pagkaherak asin pagkamaimbod. Pinaurog mo sa gabos ang sa imong ngaran, asin ang sa imong tataramon. Kagurangnan ang sa imong pagkamuot daing kataposan, hare pagpabayae ang gibo nin sa imong mga kamot. An ikaduwang babasahon, manonungod kan pag-omaw ni San Pablo sa Diyos, ninhuli kan sa iyang mga gibo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kararuman kan mga kayamanan nin kadunungan, asin kaaraman nin Dios. Day matugkad ang sa iyang kaisipan, dai masiyasat ang sa iyang mga dalan. Sisay ang nakaaram kung ano ang nasa isip nin kagurangnan. Sisay ang makakahatol sa iya. Sisay ang enot na nagtao sa iya, tanganing balsan. Ang kabos na bagay hali sa iya. Ang kabos huli sa iya, asin para sa iya. Pag umawon siya, sagkod pa man. Amen. Ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrokyaw kan marhay na bareta.
Alleluia, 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 Alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagdatong sa Rona kan Cesarea de Filipo, si Jesus nagapot sa iya mga disipulos, si Isay ako sa paghuna kan mga tawo. Anaki, si Isay sa paghuna kan mga tawo, anaki nin tawo. Nagsimbag sinda. May naguhona na siya si Juan Bautista. Ang iba na siya si Elias, kasi ang iba na siya si Jeremias. Usaro sa mga propeta, dangan nagapot sa inda. Kamuman, sisay ako sa paghuna nindo. Si Pedro nagsimbag asin nagsabi, Ika ang Kristo, anaki nin Diyos na buhay. Si Jesus nagsabi sa iya, Paladan ka, Simon, aki ni Jonas. Huli ta iyan, dahil ipinahayag sa imo nin si Isayman na may laman asinto lang, kundi ipinahayag nin sa kong ama sa langit. Ngunyan sinasabihan ta ka, Ika, gapo, sinsa ibabaw ka ining gapo, papatindugon ko ang sakong simbahan. Asin ang kapangyarihan nin kagadanan, dahil makakadaog sa iya. Itatao ko sa imo ang mga liyabe kan kahadayaan nin langit. Ano man nagapuson mo sa daga, gagapuson man sa langit. Ano man nahubadon mo sa daga, huhubadon man sa langit. Dangan, pinatanidan ng mga disipulos na ipag-usip sa kiisay man na siya ang Kristo. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Marhay na aldaw liwas sa indugabos mga tugang. Maray na aldaw man po, Father. Pwede ta po daang i-categorize o bangaon ang mga tao sa duwang. Ang sarong grupo, ito po daan mga tao, those who live, ito mga taong nabubuhay. And the other half, ito mga tao na those who live life. Noon pagkakaiba kan duwang grupong ini kan mga tao. Kasi minsan baka ma-identify niya ito ang satuyang sadiri sa saro sa duwang nasambit. Itong enot, those who live, ito po daang mga tao na nabubuhay, basta sana nabubuhay, na dahil nahihiling ang kahulugan kan buhay, asin ang rason kan pagkabuhay, ang katuyuhan kan pagkabuhay. So happen that they live, and so they just live, and arog lang kaayan, kasimple ang buhay. Pagkaaga, mamata, maandam, makakan, matrabaho, maturog. Pagkaaga, mamata, makakan, maandam, matrabaho, maturog. Arog lang kayan ang cycle kang buhay. Pero dahil nahihiling, dahil hindi na, ito bagang kaugmahan kan buhay. Minaabot sa punto na siring kan ang pagkabuhay niya to. Life becomes just a routine, cycle of life, na dahil itaaram kung ano ang rason o kahulugan kan ginigibo niya to sa buhay. Ugaman na po itong mga tao na those people who live life. Pagkaaga, mamata, asin, maugma siya sa bagong aldaw na itinatao ning mahal na Diyos sa iya. He can count that new day a blessing and every opportunity na minaabot sa buhay niya bilang balaog ning mahal na Diyos. Maugma siya sa mga nangyayari sa buhay niya. Aram niya ang katuyuhan kung ano takaipuhan niyang gibuhon ini. Asin nasasabutan niya kung ano takaipuhan mangyari sa buhay niya ang siring na bagay. Living life.
Kita po mga tao, espesyal kita sa gabos sa mga linalang. Ulit naman tang dakol na mga buhay sa kinaban, alagad kita. Ginibo ning mahal na Diyos na naiiba sa gabos. Tanganing masabutan ta ang buhay. Mabuhay kita na maugma, asin aram niya to ang kahulugan o rason kan sa tuyang pagkabuhay, tigdi sa kinaban. Sa Ebanghelyo, hinapot ni Jesus ang mga disipulos, si Isay ako sa paghuna kan mga tao. O si Isay sabi sa Isay sa pagsabot kan mga tao, si Isay ang aki nin tao, referring to him. Sabi kan iba, sabi ang mga disipulos, sa simbahan mga disipulos, sabi po kan iba, ika si Elias, sabi kan iba, ika si Juan Bautista, o si Jeremias, o saro sa mga propeta. Dangan hinapot ni Kristo ang sa iyang mga disipulos, ako sa paghuna nindo, si Isay ako. We can imagine, mayo ni nakasimbag tulos sa grupo, hulita sindaman, dahil pa man malinaw sa sainda, sa bilog nindang sadiri, minsan nga di sila nagsusunod kay Kristo. Kung si Isay talaga ining Kristo, na sa indang sinusunod. Kaya kaipuhan may magsimbag na saro, ang leader kang grupo. Ika, ang Kristo, ang aki nin Diyos na buhay. Magayon ang sinabi ni Kristo, kasimbagan ni Kristo dumang sa simbag ni Pedro sa kaputan niya. Paladan ka, Simon, aki ni Jonas, hulit ang bagay na sa imong paladan ka Simon aki ni Jonas, hulit iyan da ipinahayag sa imo ning si Isay man na may laman asinto lang, kundi ipinahayag nin sa kong Ama sa langit. Malinaw nagkikristo na ang mga tataramon na nagluwas sa nguso ni Pedro, ni San Pedro, ni Simon, bakong gikan sa iya, kundi kapahayagan kan Espiritu ni Diyos ki Simon. Malinaw ki Kristo na ang mga tataramon ni Simon, grasya ning mahal na Diyos, pagtubod na dapat ako o ni Simon, asin isa buhay ni Simon, nyaon duman makukuhaan kapaladan. Kano ba ka sinabi ning kagurangnan? Bakong hali sa imo ang mga tataramon na iyan. Bakong hali sa imo ang pagtubod na iyan. Iyan regalo nin Diyos sa imo. Na kung sa imong isa sa buhay, asin masasabutan, nyaon dyan ang tunay na kapaladan kan buhay. Sabi po ni Pope John Paul II, sa enot niyang isinurat na encyclical, ang pangalan ng encyclical, Redemptor Hominis. Ang misteryo kan buhay nin tao, masasabutan sa nanyato sa paagi ni Kristo. O ipinahayag nin Diyos sa paagi ni Kristo. Kung kaya ang pagkamidbid ki Kristo, iyo ang paagi, tanganing masabutan ta, ang kadakol na mga kahaputan sa buhay niyato. Ang kadakol na mga hinahanap niya itong kasimbagan sa buhay niya ito. Ang paagi kung paano kita makabalik sa mahal na Diyos, sin mabuhay na maugma, susog sa kabutan kan mahal na Diyos. Makukuan niya ito sa paagi ni Kristo. Nyaon duman ang tunay na kapaladan. Kaya sabi niya, paladan ka Simon, taan bagay na ini ipinahayag sa imo kan sa kuyang Ama. Kan Espiritu kan sa kuyang Ama na nagpasabot sa imo kan mga bagay na ini. Mga tugang, inapur kita ning mahal na Diyos, bako lang tanganing mabuhay digdi sa kinaban. Sabi niya baga, I come for you to have life and live that life to the full. Tanganing mabuhay kita na panunin kaugmahan, fullness of life. Sin iyan, makukuan niya to sa paagi sana kan pagkamidbid ki Kristo. Sin ang pagsabuhay kan pagtubod ki Kristo na sa tuyang kagurangnan. Kunya na aldaw, sa tuya man gigibuhon mga tugang, ang pagsugo asin pagbagong panuga asin pagsugo sa mga katikista niyato sa parokya. Nagpapasalamat kita sa biyaya kan mahal na Diyos sa mga personang ini na nagtao kan sa indang sadiri, panahon, tanganing magin katabang kang simbahan sa padago sa pagtukdo kan katikismo sa mga eskwelahan. Sa pagtukdo kan pagtubod sa mga aki na nangangaipong masabutan ang sa indang pagtubod.
katabang sindakan padi, katabang sindakan obispo, sa paggibo kan primeramenting obligasyon nyamo bilang mga ministro. Asan ano iyan? Ang pagharubay kan marhay na bareta sa mga tao, sa mga aki, digdi sa tuyang eskwelahan. Siguro po mga tugan kan sinabihan ni Kristo si Simon kaidto, paladan ka Simon, and the rest of the apostles listening to him. Dahil man talaga nin tatulo sa sabutan kung ano ang kahulugan kan mga tataramon kagurangnan. Kan sinabi nindang paladan sinda. Tay pinahayag sa inda na si Kristo, na si Jesus iyo ang tunay na Kristo, anaki nin Dios. But they will have their own time. Tanganing sa indang paghurup-hurupan ang kahulugan kan mga tataramon na ito. Kasi enot sindaman natakot. Enot sinda nagdulag. Enot sinda binayaan ninda ang kagurangnan. But later on, pagkatapos sa si Kristo mabuhay liwat, nasabutan ninda ang tunay na kahulugan kan mga tataramon. Asin minsan sa tahaw kan kadifisilan, sa tahaw kan pagsakit asin persekusyon, sagud sa punto kan pagdusay ninda kan buhay, nasabutan ninda na nyaon duman ang tunay na kaugmahan, ang pagdusay kan sadiri para sa kagurangnan. Kitaman gabos inaapod sa siring na pangapudan. Enot, midbidon niya to nguna ang Kristo, masabutan niya to ang kahulugan kan sa iyang mga tataramon, minsahe sa buhay niya to. Isabuhay ang minsaheng iyan, tadyan niya to makukuha ang tunay na kapaladan, ang tunay na kaugmahan. Amen. Matukaw lang po, isusunod na po niya to ang rito kan pagsugo asin pagbabagong panuga kan mga katikista. Ipepresentar ni Eden Agravante, Catechist Coordinator, ang mga katikista sa atubang kankura paroko asin banwaan ng Diyos. Namumuota na Reverendo Padre Felipe B. Colbera III, banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar ang mga bagong katikista. Sinda po nag-agi sa magkakadigong formasyon, asin andam na maglingkod sa pagbalangibog kan marhay na bareta. Sinda po, Arlante Marion, Castillo, Pilipinas, Benito Rosario, Prela Francia, and Sigara Rufino. Siring man ang mga katikista na nag-andam, asin buot maglingkod girarayngon niya na taon. Sinda po, Abad Nelly, Bermejo Bernardita, Bere Caridad, Bragais Manilin, Bragais Alfonso Jr., Caballero Maria Minini, Castilla Grace, Castillo Maria Lourdes, Del Rosario Mercedita, Florenda Flabel Lourdes, Florendo Benjamin, Inupia Jesus, Lumeda Lani, Nismal Maria Francia, Sigara Alma, Tandi Marilyn, Tugas Maria Regina, Tino Idilisa, and sa edapong lingkod. Isusunod na po niya to ang pagpahayag kan mga katikista kan sa indang panuganin paglingkod sa misyon kan simbahan sa paaginin pagkatikesis. Namumutan ko mga katikista, kamo nagsimbag sa pangapodan ng kakurangnan, sa pagdara asin pagbalangibog kan marhay na bareta, sa paagi kan apostolada ng pagkatikesis. Kamo pinagsusubol ko na darahon, ihiras asin ibalangibog kan marhay na bareta, sa gabos niya itong mga tugang. Kaiba, ang katabuhan sa lokal niya itong simbahan, makanood kamong mamidbiran ang krasya nin marahayo na kagurangnan, sinmagin mga buhay na saksi sa pagsabuhay kan sa iya mga tataramon, asin gibo. Ang Espiritu nin Diyos,
iyo nagaapod sa indo, na ihiras ang gabos na grasyang ini sa katawuhan. Kaya ngunyan, simbagong tabi inindo ang mga minasunod na kahaputan. Ano nanunuga kamo na ipadagos ang sa indong maludok na paglingkod na sa indong parokya, urog ng gayo sa paagi nin pagtukdo ng katikismo sa mga eskwelahan. Opo, nanunuga kami. Ano nanunuga kamo na magiging bukas sa pasabong kan Espiritu Santo sin maging handa sa paghiras kaini sa kadakol ng mga tawo? Opo, nanunuga kami. Ano nanunuga kamo na sa indong papapusugon na sa indong pakaaram, personal man o ministerial, manunungod sa katukduan kang simbahan sa paagi kan manlaylain na formasyon? Opo, nanunuga kami. Ngunyan ang mga katikista personal na mapahayag kan sa indang panuga. Sa bilog na buot, ako, si Eden Agravante, nanunuga sa atubang ning mahal na Diyos, asin sa iyang banwaan, kan sa kuyang kamautan, na isagibuan sa kuyang katungdan, asin responsibilidad, sa dayaday na paglingkod bilang sarong katikista. Nasasabutan ko na bilang sarong binunyagang Kristiyano, may katungdan ako na ihiras asin ibalangibog ang tataramong kan Diyos sa katabuhan. Sa kuya man na mamauton na sa kuyang tataramon asin gibo, mahiling asin mamatean ang presensya ni Kristo. Pakusugon malugod ako kang grasya kan Espiritu Santo na maging maimbod asin masunod-sunod sa sakuyang ministeryo. Inaako ko ang sa indong mga panuga, sin kaibanindo, ako sa pagbalangibo kan maray na bareta ni Diyos. Danay lugod na mapa sa indo ang Espiritu Santo bilang sa indong giya sa pagsimbag nindo na sa iyang pangapudan. Ngunyan, isusunod na po niya to ang pagtao kan insinya bilang simbolo kan sa indang kapanugaan asin misyon. Ako ining krus, simbolo sa imong paglingkod kay Kristo sin sa iyang simbahan. Magin baimbod ka sa pagbalangibog kan tataramon kan Dios. Tanganing ini magin presente sa puso nin mga tawo sa ngaran ka nama, sin kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa pag-arang kang grasya nin mahal na Diyos, ang mga katikista mapamibi sa kagurangnan. Sa maugmang pag-ako sa mga katikista, upakan po niya to sinda. Matindog na po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kilalang kan langit at sindaga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namon dagiti Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawat nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang naghuhurup-hurup kita, kan pagtubos kang simbahan, mamiibi kitang bukas ang puso sa Ama para sa satong mga pangangaipo, sin kan bilog na kinaban. Ang satong simbag sa lambang pag-arang kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo, sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro, sa pagiya kan simbahan sa tahaw nin mga kadifisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga obispo, ang kapadean asin mga lideres kan komunidad, magtalubo sa pagkamuot kan Diyos, asin mahoyong mag-utob kan mga katongdan na pinaniwala sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga paratubod, orog na ang mga nagaagi nin mga pagsubok, dai malingaw na si Kristo, iyo ang sarigan nagapo, asin patugmadan kan sa indang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang asin mga maedad, nadanay nakamutan asin ang tabayanan, kan sa indang mga familia asin katood, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit din kapahingaloan sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo. Linigaan sa mong mga puso, asin padanaya kaming maimbod sa imo mga pagbuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sa kuha sa indong atang, maako man lugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nahuli kan saro sa ng sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo ang banwaan para sa imo. Kaugaying warasan sa mo ang mga balaog, nin pagkasararo asin katuninungan sa imong simbahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo, ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya, kaiba kan gabos na angeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, borabo din gabos sa kabanalan. Kaya ni mga atang namimiibi kami, pabanalakan nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kud sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Sin pagpasalamat binaaki ni, asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, kaya sa kuyang hawak, ay dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwaniyaman in kali, singirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tayo ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang,
na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdama kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdama siya sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sin gabos sa mga gadan, tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena ina akan Diyos, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa rualdaw, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sin manligta sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan.
Jesucristong kagurangnan, ikaw na nagsasabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikaw na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpati na rauhan kamunin katuninungan. Peace be. Na nagpaparas kan mga kasalanan ng ginawa, kahirapin Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami Cordero ang Diyos na nagpaparas kan mga kasalanan ng ginawa. tawi kami min katuninongan. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Mamiibi kita. Kagurang na namimiibi kami, gibuha ang bulong na pano kan sa imong pagkaherak. Asin kaugaying himuha kaming magtalubo, sinsiring na mag-uswag, tanganing makapagayagaya kami sa imo sa gabos na bagay. Huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na po. In relasyon sa pagselebrar niyato kan Peña Francia Fiesta ngunya na taon, sa Septyembre 8, iyo ang kafiestahan kan Divino Rostro asin traslasyon, prosesyon. Sa September 17, iyo man ang kafiestahan ni Inang Peña Francia. Buot niya mo na ipaisi na ang surat sa mga gustong magdulot ng pamisa asin magtao para sa burak ni Ina, makukua sa atubangan kan simbahan asin sa opisina kan parokya. Financial report. Collections for the week from August 14 to August 20, 2023. Cash receipts. Daily collections, 20,242 pesos. Sunday collections, 40,284 pesos. Collection boxes, 7,894 pesos. Collections for the week, 68,420 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Hablon Dawani and anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe Culvera III, Parish Priest. Matindog na po. Halipot lang po dagdag na anunsyo. Sa Martes, gigibuhon na po ang paglipat kan imahin kan Divino Rostro hali sa Basilika, pasiring di sa tuyang simbahan. Asin, iyan dadarahon kan mga kapadian kan clergy kan Cáceres. Sa sunod na aldaw, sa Miyerkules, pupo na ang novenaryo sa kaumawan kang Divino Rostro. Alas 5 ning aga ang enot na novena mas, sa pagkahapon alas 5:30. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuo ti Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata